Posa jedaba tuwasilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 27 January 2026. Takhalani kumbu ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira okhawo amene ali pa mavuto, amene akuphinjika mu dziko lawo, amene akulephera ngakhale kugula paketi ya shuga, mmene fuel wakweramo ndiye kuti china chilichonse chidakwera. Wafunsa andale kuti kodi simukuona, amaona ikangati sakuona. Andale athu akuno amaona zinthu zabwino akakhala kunja kwa boma, koma akakhala kuti ali mkatimo samaona china chilichonse kuti sichili bwino. Wayimbira mafoni ndi pamene samayankha. Ndi mmene lili dziko lomvetsa chisoni kwambiri dziko la Malawi, pamene anthu amankapita kovota ankaona ngati zinthu mwina zichita bwino, koma ayi ndithu zimakhala business as usual ndipo salary as usual. Palibe kuganiziridwa kwa mtundu wina kuti mwina kapena salary ikwereko kuti anthu amve kuzizira. Ayi ndithu ndi mmene kalili kaziko ka Malawi. Lero nkhani yathu yayikulu tiwunikira mchitidwe onyoza anthu amene ali ma supporters a Chipani. Mchitidwe opangira nkhanza ma supporters a Chipani zosiyanasiyana, kusasamalidwa kwa anthu amene amachifera Chipani, makamaka chimene chikupita kuboma kuti chalowa mboma, komanso osakhala cholowa mboma chokha kuli madayehadi a Chipani, monga mene kulili ku DPP, ku MCP, ku UDF, ku Afodi, ku UTM, kuja kumachedwa ku PP. Ama supporters ambiri ali pa mavuto tikunena pano. Kupapeza anthu ena anakhapidwa miyendoyi, ena analumala, ena anaotcheredwa manyumba, ena anamwalira, ena anapangidwa chipongwe pambowe, ena anapangidwa chipongwe kumponera. Koma kuwaona akuluakulu a Chipaniwo, kuwaona kuti kapena mwina tathandizeni anthu awa, amakhala ngati anthu aja akuzatenga. Ena tikunena pano anakhapidwa ku Nkhotakota 2020 a Chipani cha DPP, ena anakhapidwa kusalima, koma kuwayimbira foni amene ali ma MPwo kapena ma ministerawo amene ali akuluakulu kumipandoko amangotumiza 10,000. Ena akulephera kuenda akumayenda pa wheelchair. Awa ni mavuto amene kuti tiawunikire lero okhuzana ndi supporter wa Chipani amene amachifera Chipanicho. Ena amachita kufunda nsalu za Chipanicho za UDF, kuzifunda zimene jakuzisiya kuchipinda. Ena kufunda nsalu za DPP, kufunda nsalu za MCP. Koma ndithu ayi malipiro ache mwina ndi mahewu kumpasa supporter uja. Koma tisanafike ku nkhanza zimene tikunena lerozi, zimene zimaperekedwa kwa ma supporters a Chipani, ndikufuna ndimulirire mulimi wa foja amene analima foja wake movutika, kuvutika ndi fetereza, kuvutika kupeza ndalama, kuvutika ndi transport, kupita kukagulisa foja yako ku auction floors. Koma malo mokuti ndalama zozilowe mu account mwache, ndalama zikumapita ku TCC, Tobacco Control Commission account. Kuadikirisa anthu kwaoza kuti ndalama zanu tizibweza, tikunena pano ndalama zopakana lero sizinabwezedwe. Alimi ambiri alira nyo afoja ndi ngongole ndi akatapira. Ena alandidwa magali moto, ena alandidwa nyumba, koma ndalama zawo chikhalino zinapita kuboma kapena kubungwe limene la TCC, Tobacco Control Commission. Kodi inu ndiriti limene mulimi atazamve kukoma? Ndiriti limene mulimi azasangalale ndikumanyadira kunena kuti tili mu boma sopano, boma loganizira anthu ake, boma loganizira alimi. Even olo achimanga amene chimangatu chilimo Malawi muno, kubadabwa kuti chimanga mamo kuti agule kaye alimi ako nkuno anakagula ku Zambia. Komanso mene ayamba kugula kuno ku Malawi akuchita kusankha nanga alimi akumpoto,
kodi kumene kuchimanga chawo akagule ni ndani? Nanga alimi aku Southern Region, Eastern Region. Iyi ni nthawi yokuti pamene inuyo andale mwalowa mboma taziyesesa koni pang'ono kutema ka brediko ndikuwatemera ku anthu ngati amenewa aliyese keke indi yayikulu azimva kukoma mu dziko lake. Choncho lero ndikuwalirira alimi afodya kuchokera ku Eastern Region, Southern Region, Central Region komanso Northern Region. Abale ulimi wa fodya ndi wopweteka kwambiri, koma ife akuluakulu sitimaganizirana. Munthu wina amene ndikufuna ndimulirire lero ndi ex-employee wa ku Adimaki amene anachosedwa ntchito mwamwano. Ndikumanena kuti amene wandi a DPP ni makadekti anachosedwa anthu osaphunzira, koma munati mupite inu akuluakulu pamene muli mboma mukayang'ane moyo wa munthu amene anachosedwa ntchito ku Adimaki mukagwesa msonzi kwambiri. Ama ex-employees a Adimaki akuzunzika koopsa, tikunena pano ndalama zawo sanalandire pakana lero, ndipo samaonedwa ngati anthu. Kumano kumafusa kuti kodi nthawi ija ya kampeni ja akuluakulu inu mukamayenda sipaja mukanena kuti tisakangowina inu aku Adimaki tizakubwezeresani pa ntchito. Kodi anthu aja mwabwezeresa pa ntchito? Anthu aja mwabwezeresa pa ntchito? Tapitani mukaone umoyo wawo wa anthu amene ajawo awo anachosedwa ntchito kuzera kuzina la ukadeti kuti amene wandi a DPP. Mukanawaganizira koopsa mupite mukaone. Munthu wina amene ndikufuna ndi ulule lero ndi mabwana aja akutchedwa ku NRB. Makamaka uthenga umene uwu kupita ku Anti-Corruption Bureau. Kunena kuti ku NRB kuli program imene ikutchedwa kuti birth registration, imene anthu aliyense amene akugwira ntchito akuberedwa 750,000. Anthu amene wasaina ma contract a 20 days, koma zimene atalandire ndi ndalama za 10 days. Kusonyeza kunena kuti every individual amene akupanga nawo program imene ya exercise imene ya birth registration akuberedwa 750,000. Kusonyeza kuti training imene amapanga ija amayenera kuti akhale ndi training ya 10 days, koma anapanga siku limodzi ndikuwalandirisa tima allowance kuchokera pamene pondo kukasayinisa contract ya 20 days. Chikhalire nicho ndalama zimene atalandire anthu amenewa ndi ndalama za 10 days. Umangoziwiratu kuti ku Malawi katangale wafika poopsa kwambiri, katangale wafika povuta, katangale sazatheka muno Malawi chifukwa paliponse pali kuba. Andi ndizomvesa chisoni tikamanena kuti katangale wali paliponse ngakhale olonkhani za ma forests. Inu mukukumbukira tinanenapo za phiri Longwe, phiri limene ndilokongola kwambiri la mitengo, komanso lili kwa senior Mponda, Chiripa, tikapitaso mbali inayi tikapezaso mafumu ngati imene ali Anankumba. Phiri lokongola kwambiri, koma kuliza chinyengo katangale. Kupezeka kuti anthu amene ali pasogoloso ndi mafumu enaso ammadera mmenemu. Tikanakupemphanitu inu kunena kuti asinio Anankumba, Achiripa, kulendo kwa Mponda uku, tiyeni mukanagwirira ntchito limodzi loteteza phiri limene la phiri Longwe. Tiyathokoze ana Malomba kuti mwayambapo ntchito, koma mukuyenera kuti mupite uku kuja machedwa kuti ku Mangochi Forest, chifukwa Mangochi Forest amanamizira ngati agwira anthu aja, koma akungowafuna kuti akangowapasa ndalama akati choncho basi asiye azipita. Ndi chinyengo chachikulu chimene chikuchitika mu dziko linolo la Malawi, kunena kuti anthu athu amene timadalira kuti akhoza kupanga zinthu zabwino zokhazokha ndi amenenso ali pasogolo kuyendesa chinyengo pasogolo. Choncho kuphiri limene la phiri Longwe likuonongeka kwambiri chifukwaso cha forest aku Mangochi amene akumapanga za chinyengo. Nkhani ina yayikulu ya lero ni nkhani imene tikufuna tikambirane pano yokhuzana ndi masupporters azipani zosiyana-siyana. Tikamanena kuti masupporters azipani zosiyana-siyana
tikunena ma supporters a MCP, ma supporters a DPP, ma supporters a UDF, ma supporters a UTM, ma supporters a PP, ma supporters a Ford. Anthu amazipereka makamaka nthawi ya kampeni. Koma lero munati mukaone mmene anthu akuvutikira after the campaign. You cannot believe. Kodi tu anthu amaziperekatu, anthu ena pakana kumenyana. Kuti ine sunga nene choncho ndine wa UDF, sunga nene choncho ndine wa Ford, sunga nene choncho ine ndi wa Dalisoka Bambe wa UTM ine ndi wa Chilima, sunga nene zimenezo ndine wa DPP, sunga nene zimenezo ndine wa MCP, ndipo ndikulolera kukamwa maheu. Wazipali zirazi pakana kuwafika kwa amwesa ma supporters maheu. Kodi tu anthu amazipereka tu mizimu. Koma mukaone umoyo umene akukhala panopa after the campaign, inu mukhoza kulira. Ena tikunena pano analumala, tikunena pano ena anaocheredwa nyumba, ena tikunena panopa anadana ndi azibale awo, ena tikunena pano alibe china chilichonse magalimoto awo anaochedwa, ena anabayidwa pambowe, ena anabayidwa kumponera. Kuafusa inu tayimbireni akuluakulu osama yankhaso mafoni. Pali anthu ena mu 2020 boma likusintha kuchokera ku DPP kupita ku MCP Alliance, anakhapidwa anthu ma supporters amene anapita kuti akakhale ma monitors kunkhota ndi kusalima, ena anaphedwa nkati. Koma tikunena panopa palibe support ina iliyonse imene akulandira. Ndimafuna ndikupempheni inu akuluakulu kuti pamene muli kumipandoko, siti kunena tu chipani chimodzi, tikunena zipani zonse. Pamene muli maudindo osiyana-siyana, muziziwa kuti pali anthu ena ndi akapucheche, anthu ena ndi ovutika, anthu ena ndi osamveka, anunkha dala. Munayenera kuti muzikhala ndi njira zowathandizira anthu amene wawa. Ena anagwa mmagalimoto ngozi, tikunena pano muna akuyendera wheelchair, ena anayikidwa makafeta. Munayenera kuti akuluakulu muzikhala ndi mtima wokonda, mtima wolera, ndikumadziwa kuna kuti for the DPP to be there ndi chifukwa cha ma supporters, UDF kuti ikhalepo ndi ma supporters, MCP kuti ikhalepo ndi ma supporters, Ford kuti ikhalepo, PP kuti ikhalepo ndi ma supporters. Opanda ma supporters inuyo you are nothing. And ma stakeholders akulu kwambiri ndi ma supporters. Koma lero limati mukalowa mboma kumakhala kulizi. Mati mukalowa mboma mmayiwala kuti akathamanga ajatu ma bodyguard aja ndi awa. Mati mukalowa mboma mmaona ngati anthu amaja awo ndi osafunikira. Mukalowa mboma mmayiwala kumene mwachokera. Muziwe kuti siku lina mukhoza kuzapanga nsonkhano opanda ma supporters. Kodi umene uzakhala nsonkhano? Munayenera kukhala ndithu ndi mtima okondana. Amalawi tizikondana. Without supporters, no chipani. So, anthu ambiri amaimba mafoni, kumuimbira DC, kumudandaulira za mavuto amene akukumana nawo, makamaka ma supporters a chipani. Kaye akakhala kuti anthu amene walowa mboma, umakadabwa kuti ku State House amene aliko ndi osaziwika. Umadabwa kuti kuma ministry amene akugwira ntchito ngakhale yokolopa ndi osaziwika. Umadabwa kuti kodi amene wakuyenda ndi anthu nawa ndi ndani amenewa? Ungoziwa kunena kuti kuno ku Malawi ndi ziko lomvesa chisoni. Ndilomvesa chisoni ziko ili pena pali ponse. Olo munati mupite pa Kamuzu International Airport leroli mukamva chisoni, mukaone uzu uli pa parking, mukaone mujamu maenda ndege mu runway mujamu, mukapeza kuti kumene mujamu muli uzu omasuka okha. Kumadabwa kuti sipano osamulemba munthu osauka kuti angochecha bwanji. Ungoziwa kuti ndege kuti wina acha akudikira adiru kuti ampase contract yokuti akacheche pa Kamuzu International Airport. Airport yomvesa chisoni. Andi pamene paja pamabwera alendo osiyana-siyana. Ndithu inde tikuthokozeni kuti munachita improve za ma toilet, munachita improve za anthu ama cleaners aja munachosa, munasintha zina ndi zina ma uniform. Koma tayang'anani pamene pamaenda ndegepo muona pali uzu okha. Kodi ndegeyo sizapanga ngozi? Komanso alendo akamatuluka muje ni mu airport mo kumaona uzu umene uli panjawo, mmamva muntima moba manyazi simakhala nawo. Bon Kalindo, the DC
mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ndipo DC watu walero amatipasira ndi Afanizo Lodge kumulanje kwa Njeza, malo okhawo amene mmati mukagona mmagonera matresi awo ofuofu, zofunda za kilini komanso zakudya zabwino kwambiri. Fanizo Lodge ngati muli kumulanje komanso madera osiyanasiyana, pitani mukagone ku Fanizo Lodge kokhako ndi kumene mungapezeko malo abwino, zakudya zabwino komanso okuyang'anirani ndi kukutumikirani ansangala. The TC